Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, news et commentaires, i d-yuɣalen, akken ken-weɛdeɣ zgelli, di yiwet la vidéo i wen-id-sɛeddaɣ, weɛdeɣ ad d-uɣaleɣ akkagi ɣef 9 d asawen akken nwulef, bac ad d-nawi ladɣa igmaḍ neɣ les résultats n la quatrième journée, anda d-tban la JSK tura di le classement, attan deg umkan wis 11. Ass-akini llant-d setta temliliyin, iḍelli llant-d tlata temliliyin. Iḍelli la JSK akked Amal Larebɛa neɣ RC 4 xedment 1 ar 1 dakini deg unnar umenzu n novembre. Di Wehran, Sṭif akked Lmuludya Wehran mferraqen s 0 ar 0. Kif kif uya di Celɣum Lɛid, nettat akked la JS Sawra mfaraqent 0 ar 0. Ass-akini deg inurar yemxalafen n tmurt, llant-d setta temliliyin. Ass-agi n wass n ssebt, ad smektiɣ la date n wass-akini, d ass n ssebt, 20 novembre 2021. Donc, d ass wis rebɛa n tilɣuɣa. Ass-akini nniɣ-awen, llant-d temliliyin, setta temliliyin. Tamezwarut d Lwidad n Tlemsan i ixesren deg unnar-is, 2 yiswiyen ɣer 0. Sin ɣer-s CRB niqal terbeḥ deg uḥric amenzu, 2 yiswiyen ar 0. Taggara n Lemdiyya tuɣal-d, tewwi-d iswi, ifuk lmatch, tfuk temlilit, 2 yiswiyen ɣer 1. Cclef akked Nnehd xedment 0 ar 0, match nul. I lweqt ideg le Paradou irbeḥ-d di Magra, 3 yiswiyen ɣer 1, yameɛna Magra attan di yiwet lḥala iṣeɛben s waṭas. Nwala imahat timlilit i d-iteddun, ɛla ḥsab akken yiwet la déclaration i nwala di yiwet tiliẓri n Heddaf TV, qqaren waqila yezmer lḥal akken ur sɛan ara ttawilat, yezmer lḥal ur ttikin ara di temlilit i d-iteddun. L'USMA n Denis Lavagne yekkarṭunin ass-akini zdat n Biskra, le leader. Yeɣli le leader Biskra ass-akini s 3 yiswiyen ɣer 0. Denis Lavagne yessufeɣ-d lkarṭa-ines i s yerbeḥ, i s d-ibeggen belli d asleɣmay ifazen. Donc, terbeḥ l'USMA 3 yiswiyen ɣer 0. Di timlilit taneggarut, d tin n Relizane akked Muludya n Lezzayer, ifuken 0 ar 0. Tura, di le classement akka i d-tettwalim dakini, di le classement akini, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi ad kkseɣ aqerruy-iw akken i d-ibin le classement. Donc, Biskra dima attan deg umkan amenzu s tesɛa tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id ula d Paradou, tewweḍ-d ɣer umkan wis sin s tesɛa tneqqiḍin, d acu yella lferq d'un but point gar-asent. Muludya n Lezzayer i d-yulin armi d amkan wis tlata s tmanya tneqqiḍin. La JS Sawra nettat attan deg umkan wis rebɛa s sebɛa tneqqiḍin. Surfet-iyi. Surfet-iyi. L'USMA attan deg umkan wis xemsa s sebɛa tneqqiḍin ula d nettat. CRB attan deg umkan wis setta s sebɛa tneqqiḍin. Tettabaɛ-d CS Constantine sebɛa tneqqiḍin. L'Olympique Lemdiyya sebɛa tneqqiḍin. Nnehd deg umkan wis tesɛa setta tneqqiḍin. Sin ɣer-s d Sṭif deg umkan wis 10 setta tneqqiḍin, d wamek ara d-teɣli la JSK, akka tettwalim dihina, deg umkan wis 11 s rebɛa tneqqiḍin, nettat akked Lmuludya n Wehran deg umkan wis 12 s 4 tneqqiḍin, Relizane 4 tneqqiḍin deg umkan wis 13, sin ɣer-s Lwidad n Tlemsan 3 tneqqiḍin deg umkan wis 14, Cclef attan deg umkan wis 15, 2 tneqqiḍin, Celɣum Lɛid deg umkan wis 16, 2 tneqqiḍin, Amal Larebɛa neɣ RC 4 attan deg umkan wis 17, 2 tneqqiḍin, NC Magra attan deg umkan wis 18 s 1 tneqqiḍt. Imi ara nẓer kan, d asmekti kan, akken teẓram, turar timlilit, surfet-iyi, NC Magra, ma tecfam, turar timlilit n la finale, la Coupe de la Ligue, i tewwi la JSK, bien sûr. Malheureusement, attan tesɛa iɣeblan s waṭas. La JSK di tama-s rebɛa temliliyin, match nul, d les matchs nuls merra. D acu ayen yelhan deg wayakini, parce que qqaren-ak, il faut toujours ad tjebdeḍ ayen lɛali deg wayen n diri. D ṣṣeḥ, ruḥent azal n tmanya tneqqiḍin, ladɣa dagi di Tizi Uzzu ruḥent rebɛa tneqqiḍin, meɛna la JSK ur texsir ara ar tura ula d yiwet temlilit. Ur terbiḥ ara ula d yiwet temlilit, ur texsir ara ula d yiwet temlilit. Ɣef wayakini, yezmer lḥal ad as-nini quand même, c'est positif, xas akka d les matchs nuls, les matchs nuls ttruḥun les points, ladɣa imi ara tebdu tilɣuɣa, ayakini yezmer ad yesɛu ar zdat later, yezmer ad d-yeǧǧ later ar taggara n tilɣuɣa, anda tineqqiḍin ttwaḥsabent, ama di le titre de champion, ama di le podium, amkan ara teṭṭef le podium, ama diɣenni, ncallah ur tt-yettqeddir ara f la JSK, le risque de relégation, akken teẓram, donc, voilà, il faut éviter lḥaǧa-yakini. Tura ilaq la JSK ad d-terfed iman-is. Ad d-smektiɣ kan iḍelli tarbaɛt n JSK i d-tettwalim akka dakini, d tarbaɛt akini i yuraren iḍelli daki deg unnar umenzu n novembre, Sidi Ṣaleḥ, Kerrum, Dumbya, Cixi, Buḥkak, Ben Ɛebdi, Uqasi, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Ben Ṣaḥa akked Muǧib. Kecmen-d wid i d-ikecmen diɣen les remplaçants, mais xedmen match nul. Ayen i d-yerran lwelha, bien sûr, teẓram d Ḥmed Kerrum, Ḥmed Kerrum i d-issufɣen yiwen uɣbel i terbaɛt n la JSK iḍelli, imi si d-teḍra l'expulsion mbeɛd deux avertissements dans un même match. Tamezwarut, ur ilaq ara ad tessiweḍ ar wayakini, deux avertissements dans un même match. Mi diɣenni, ula d imḍebbren, ula d Mass Kassad, amer lebɣi, iwala kan avertissement, premier avertissement, ad t-issufeɣ i axir, ula ad d-teggri terbaɛt n la JSK s 10 yimyuraren deg unnar, plus bien sûr le gardien, mais d ayen imahat i favorisé-n bac terbaɛt n Larebɛa tigalizi-d, u d ayen i izeɛfen aṭas les supporters, xas yeɛni waki d football, ass ad trebḥeḍ, ass ad txesreḍ. Donc d wakini bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan akkit les résultats-yakini, axaṭer neẓra ur tfuk ara la journée n yiḍelli. La JSK tura ad theggi, bien sûr, timlilit-ines akked le Royal Leopards ara d-yilin ass n 28, ass lḥedd, 28 novembre. Dinna di tmurt iwumi qqaren Eswatini, Eswatini, tamurt n Swaziland zik, akka i s-qqaren, i d-yezgan gar Mozambique akked l'Afrique du Sud, tebɛed s waṭas, ad terzu s yiwet tmesrifegt spéciale, un vol spécial, donc ara tekru la JSK, ad terzu ass n 25 novembre dakini di Lezzayer Tamaneɣt, ad turar ass n 28, u ad d-tuɣal ass n 29. Anwi d imyuraren imahat ara yeddun ɣer dihina? Bien sûr, akken teẓram, tarbaɛt n JSK tebḍa ɣef snat, tarbaɛt i d-teǧǧa tnemhalt iɛeddan, akk diɣenni tarbaɛt anda Yazid Yarican akked tnemhalt-ines trekruti-d aṭas n les joueurs nniḍen. Donc, wid ara yerzun ar dihina mebla d Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Buḥkak, Karrum, Ben Zayed, Lɛurfi, Ilihum, Meddan, Ɣanem, Nezla, Ɛerfi, d wikini, Neccaṭ, Ḥadid, Remḍan, Ben Belɛebbas, Xelfawi, Nayt Salem, Merrazi, akk Ben Celluc. D wiki d-ikkan i temlilit-nni gar la JSK akked CRB Tizi Wezzu, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. D wikini, normalement, qui sont qualifiés en Coupe de la CAF, tkalifiten la direction iɛeddan, la direction Crif Mellal, nutni i d-irekrutin, mbeɛd imi ruḥen lketṛa n yimyuraren n la JSK, ruḥen, ur ɛawden ara les contrats-nsen, donc d wikini ara iruḥen normalement ɣer dihina. Wiyiḍ, bien sûr, ad qqimen, ad heggin iman-nsen i tilɣuɣa, anda ad d-tuɣal tilɣuɣa, bien sûr, juste ad d-uɣalen, yella le match n wass wis 6, tilɣuɣa, xaṭer sya d-uɣalen ad d-ilint temliliyin n wass wis 5, anda ur tettik ara la JSK akked la JS Saoura, une coïncidence, i snat yid-sent atenti ad ruḥent ɣer la Coupe de la CAF, donc nutenti le match-nsen il est reporté au 14 décembre. Ma imi ara d-uɣalen, ad d-uɣalen kan ass n lǧemɛa 3 neɣ 4 décembre, ass n ssebt 4 décembre, la JSK ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra. US Biskra atan leader, mazal-iten deg umkan amenzu. Sin ɣer-s ass wis 7 ad terzu la JSK ɣer l'USMA, wakka ad d-yili ass n lǧemɛa neɣ ass n ssebt 11, donc ad terzu la JSK ɣer dinna. Umbeɛd timlilit yettwawexxren, akken i wen-id-nniɣ, ad d-tili ass n 14 gar la JS Saoura akked la JSK. Sin ɣer-s d ass wis 8, bien sûr, d la JSK ad d-terzu ɣur-s Hilal Celɣum Lɛid ɣur-s, swa ad d-terzu ass n 17 neɣ ass n 18, mazal ur d-nnan ara le détail sɣur la Ligue de football professionnel. Ass wis 9 tilɣuɣa ad d-yili ass n 24 d wass n 25. Imahat ad iḥḍer Papa Noël. Voilà, donc ad turar la JSK, ad réveillonin, ṣṣḥab n Relizane ad réveillonin dagi i Tizi Uzzu. Ad sen-kefren les bûches akked les embûches. Voilà, la 10e journée ad d-tili ass n 28, ass n 28 décembre, gar la JSK Cclef, la JSK ara yerzun ar Cclef. Ma d ass amenzu n yennayer, ad d-ruḥ ar dakini Lmuludya n Wehran, akken ad sen-nini bonne année, ncallah, s tlata les buts neɣ tacekkart les buts. Surfet-iyi ma yella un peu d'humour, parce que, hein, la pression i d-yellan iḍelli, malheureusement, texṣer la JSK, mačči texṣer, d udem n lexṣara, en quelque sorte, imi texdem akkenni match nul, ixuṣṣ kra. Mais maɛlic, mazal lxir ar zdat, la JSK, ncallah, ad taẓ ar zdat. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, uɣaleɣ-d akkagi, bac ad d-nawi l'essentiel, lexbarat n wass-akini, donc akka, d acu les résultats n la journée-akini, n la quatrième journée, anda la JSK nettat texdem match nul. Fkiɣ-awen-id akk les résultats nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma yella nefteḥ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ur ttɛeṭṭilet ara, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ le micro ouvert, j'espère ur tettɛeṭṭilem ara, axaṭer ma tɛeṭṭlem, bien sûr, wamara ad nkemmel. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, asawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara, ur ttɣimiɣ ara aṭas. Nekkini, l'essentiel, c'est l'information i wen-id-ttawiɣ, ayen nniḍen, voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment d'appeler. Ẓriɣ yettili décalage gar mi ara wen-id-iniɣ akka d mi ara d-tessiwlem. Atan le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, normalement, le micro est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen. Ur ttɛeṭṭilet ara. Ur ttɛeṭṭilet ara, ula nekkini bɣiɣ ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ. Voilà. Icebba-yi-d Rebbi ad tɛeṭṭlem, donc ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Uqbel ad nfaraq, ad wen-iniɣ kan yella usemmiḍ, yella ugeffur i d-itteddun diɣenni, donc ḥadrut iman-nwen, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ur ẓriɣ ad acu i d-ikecmen akka système akini, voilà, d Ɛli, d Ɛli, d Ɛli. Azul a Ɛli. Ikupi Ɛli, ikupi. Yessawel-d Ɛli, umbeɛd ikupi. Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Allô? Azul, lɛeslama a Ɛli. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ a Ɛli, ça va? Ur k-ttaǧǧaɣ ara ad trewleḍ, ah? Ah, dayen, nekk ma tɛeṭṭlem ad ruḥeɣ, ulac lhedra. Ça va, voilà, ça va, alḥemdulillah. Eh ben, alḥemdulillah. Amek? Twalaḍ lmatch iḍelli? Wala, wala, deuxième mi-temps, franchement, amek? Ulac lɛeb, ulac lɛeb, la, ulac. Ulac, ah? Yeɛni, franchement, lukan lɛiben ama twalaḍ un quart d'heure i xedmen contre Ḥusin Day, zemren akken ad rebḥen waḥed 6-0 neɣ acu. Twalaḍ? Mais ur lɛiben ara, diɣen akka i d-nesḥassef, yeɛni, un entraîneur en milieu de match ad iruḥ ɣer tmeɣra, normalement ur yettruḥ ara. Yeɛni, lkaris ur yettruḥ ara. Mais yemsefham yid-sen uqbel ad iruḥ, yemsefham, yenna-yas sɛiɣ tameɣra i wass flan, donc je suis obligé de, quand même, tameɣra n mmi-s quand même, diɣenni, ad teǧǧeḍ kečč tameɣra n mmi-k. Ah, bien sûr, ad teǧǧeḍ akka Dda Muḥend, ma tiliḍ tesɛiḍ un contrat, ad teǧǧeḍ. Donc, nekkni nettɛici dagini, bac akini ad organizin tameɣra, nekk ad sen-yefken la date n tmeɣra. Ma tettɛiciḍ di l'étranger, nekk ad sen-yinin mi sɛiɣ les vacances, bac déjà demander aqbel les vacances, mi ma t-id-fken, d wa ma t-id-fken. Et le mois-nni, après, sen-yinin ɣer tmurt, voilà, le mois-agi, ad nruḥ akken ar dinna, bac akken ad organizin tameɣra. Imeɣra iɣriben, mačči ḥaya nekk. Iɣriben akk yettɛici di l'étranger, ixeddamen. Ur zmireḍ ad organiziḍ kan lḥaǧa, sen-tiniḍ, voilà, nekkini ad ruḥeɣ, sɛiɣ tameɣra, neɣ sɛiɣ, non. À part lǧanaza. Mais muqel kan a Ɛli, muqel kan a Ɛli. Ṣwayeḥ, melmi kan i k-kontaktin? Melmi t-kontaktin? Donc, tout est prévu bac ad yexdem tameɣra, umbeɛd wwḍen-t, xedmen-as tameɣra, netta wwin-t-id d isli. Wwin-t-id d isli ar ɣur-neɣ qbel. Eh bon, c'est pas grave, c'est pas grave. Inchallah kan, pour la prochaine fois, ilaq ad organizin bien parce que, voilà. Sans l'entraîneur, yeɛni, c'est le début-ines, mazal, meḥsub ur t-nwala même pas amek i ixeddem. Peut-être c'est, lukan yella iḍelli, c'est le premier match-ines waqila, yili sur le banc. Premier match, deuxième match. Ah non, parce que le match-nni iɛeddan, yella sur le banc, il a les tribunes. Mais je pense yettak-as, yefka-as des conseils. Super, mais yeḥḍer. Yeḥḍer, iwala le match. Voilà. Ur s-teqqareḍ ara félicitations quand même, ad s-nbarek quand même. Bien sûr, kulci mebruk, kulci mebruk, kulci mebruk. Mebruk, monsieur Soyaḥ, voilà, pour le mariage de votre fils, voilà. Bien sûr, bien sûr, kulci mebruk, voilà. Match, franchement, balak Faruq akka i ferqen. Zad, ur tettqɛid ara JSK, ur tettili ara stable la JSK. Ama iɛedda, ama tɛedda la Coupe d'Afrique-agi, soit tɛeddi à les poules, les joueurs-nni qualifiés ad qualifier, soit ad tt-éliminer, tuɣal la JSK teqɛed. Franchement, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan meḥsub-ik, lukan meḥsub-ik iqɛed axir l'équipe ad ǧǧen la Coupe d'Afrique-agi, ad fken forfait dès le début, la ur tt-lɛaben ara. Ad qeɛden l'équipe, ad sɛedin le groupe, yettmuqaren ara wagi, wagi qualifié, wagi ur qualifié ara, wagi ad ilɛeb, wagi ur ilɛeb ara, ad ttenṭrinin ɣef tikkelt ad lɛeben. Parce que même pas gar-asen ur ttemsefhamen ara, waya le match iḍelli ur ttemsefhamen ara. Tikwal yiwen ad iḍeqqer abalu, win akken ma t-iḍeqqer ur t-yettaf ara deg umkan-nni. Donc, ilaq, inchallah, ma tɛedda la Coupe d'Afrique, ad ɛeddin les deux matchs-agi-nni. Après, tuɣal tili stable. Le groupe ad yemnil, après ad ilin l'effectif, les 11 joueurs i izemren ad lɛeben, ad fken un plus. Absolument. Ad ilin regroupin merra. Voilà, déjà, ayen k-icebbeḥ Rebbi a Dda Muḥend, même le stade n Tizi Uzzu, yeɛni, iḍurr cwiya les joueurs. Oui. Yettḍurru-ten, parce que axaṭer le stade d acuɣer mecṭuḥ. Alors, l'équipe ad d-yawḍen ar din, 11 yid-sen, ṭṭerf les bois, d lḥiḍ, ur tezmireḍ ara ad sen-tɛeddiḍ. Parce que mecṭuḥ, ulac la distance, ulac, ur tettafeḍ ara tiṭ ad trewleḍ. Ulac. Mecṭuḥ, yettba di la touche, ma d la touche, ad teǧǧeḍ 11 les joueurs dinna, imagine-toi ça, tɛeddiḍ, ad tettwaliḍ akk le gardien, le gardien-nni, ur tettwaliḍ ara. Oui, oui. Donc, même le stade-nni yerna-yasen ciṭuḥ, yerna-yasen, parce que xaṭer faqen-as i JSK, zemreɣ ad k-d-iniɣ akk les matchs, akk les matchs ad ten-tesɛeddi Tizi difficile, match nul yezmer ad texser. Parce que xaṭer akk les équipes, leɛba-s leɛbet, ad truḥ ar dinna, ad txedmeḍ la défense, ad s-leɛben les contre-attaques. Amek i ten-terbeḥ l'USMA yindi? L'USMA terbeḥ yindi. Terbeḥ-iten f leɛba-s en défense, xedmen les contre-attaques, marquin les buts. Iḍelli diɣen akit, isem-is, les équipes akk, même CRB akken i terbeḥ ilindi. La défense, txedmen les contre-attaques, tmarki. Donc, les équipes akk tura, tin ad iruḥen akk ar Tizi Uzzu, ad teqqim la défense, ad tettgabar kan les contre-attaques. Ad ǧǧen sin les attaquants neɣ yiwen ar zdat, ad tesseḍqaren abalu, ma ṭṭfen abalu ad tesseḍqaren, neɣ mac ad ttɛassan. D ṣṣeḥ. Akka, voilà, inchallah ad d-afen la solution, yeqqel ad d-afen, obligé, obligé. Parce que ur zmiren ara ad kemmlen akka avec deux équipes, kul yiwet amek. Ah non, non. Déjà même le moral des joueurs, ur ttinin ara baz, ur ttinin ara bien. Xaṭer akka ki ccɣel, terniḍ-as akk, surtout ma ttwalin akk les réseaux sociaux-agi, ad ttwalin l'équipe n flan, l'équipe n flan. Donc, même les joueurs ur ttqaɛiden ara moralement. Donc, awufan, inchallah, nekkini ḥareɣ ad tɛeddi la Coupe d'Afrique, soit qualifié, soit éliminé. Lmuhim ad tɛeddi la Coupe, ad ɛeddin les deux matchs-agi-nni, bac akken ad yin groupin, après ad uɣalen kif kif, ad ɛeddin akk, ad leɛben akk la Coupe d'Afrique, ad leɛben akk les matchs n championnat. Donc, ulac wagi ad ilɛeb, ur ilɛeb ara. U l'entraîneur-agi, inchallah, inchallah, inchallah ad yerr ad yenǧeḥ ar JSK. Inchallah. Voilà. Parce que mazal yebda ara lxedma, inchallah ad yenǧeḥ. Balak les premiers matchs ad ɛerḍen. Axaṭer parce que même les joueurs diɣen, faut pas oublier, d ijdiden diɣen, di le groupe. D ijdiden akk, à part lḥaqiqa, nekkini nniɣ-t-id déjà acḥal d abrid, la JSK am teffeɣ-d i zzenzla tameqqrant avec des répliques. Neɣ xaṭi? Zzenzla unebdu-yakini, anda ruḥen akkit les joueurs, bdu-tt-id i Ḥemrun, ruḥ kemmel akkit, ruḥen akkit. Acḥal les joueurs i iruḥen? Subḥanak Allah. Imi ara txeẓreḍ la liste-nni, wellah ar d ad txelɛeḍ. Bambuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayeḥ, Ben Cɛira, Ḥemrun, Tizi Buɛli, Ṭubal, Buleḥya, ruḥen akk les joueurs akini. Déstabiliser complètement l'équipe, ur tezmireḍ ara i cehrayen ad tessaliḍ une équipe, cehrayen neɣ 3 cchur, ur tezmireḍ ara ad tessaliḍ une équipe performante. Il faut être réaliste. Win ad d-yinin ayen nniḍen, d akellex i yettkellix ɣef les supporters. Voilà. Ah non. Ur tezmireḍ ara ad tleɛbeḍ, ad d-tiniḍ, acuɣer mi k-neqqar Jumbo Jet? Jumbo Jet, mačči c'est des joueurs, acuɣer i d-banen des grands joueurs? Parce que avec la stabilité. Voilà. Par contre, les années-nni fi tella Jumbo Jet, ma tcompareḍ Jumbo Jet, par exemple, ma d-tiniḍ Leqbayel teswiɛt-nni tesɛa les internationaux merra. Ɛeṣṣad, des grands joueurs merra. Mais terbeḥ-iten Jumbo Jet. Acu i terbeḥ? Terbeḥ-iten s la stabilité. Absolument. Les joueurs-nni, ad tafeḍ aneggaru yesɛa 10 snin daxel l'équipe-nni. Oui. Dayen, donc, ẓran daxel l'équipe-nni. Mwalafen wway gar-asen, myussanen, kul yiwen yessen la réaction n wayeḍ, voilà. L'équipe i k-yehwan, le groupe i k-yehwan, ma ulac la stabilité, ur zmiren akk ad rebḥen neɣ ad awin les titres. Absolument. Les titres leḥḥun s la stabilité, les victoires leḥḥunt s la stabilité. Ma ulac la stabilité dans l'équipe, n'importe quelle, d Barcelone, tellement tebdil akk les joueurs aseggas-agi, ad tala tleḥḥu. Mačči d Barcelone n zik. D ṣṣeḥ. Yak Barcelone, meilleur club du monde. Tellement tebdil akk, iruḥ-as Messi, aṭas n les joueurs i yeffɣen, llan wid i yeffɣen fin de carrière dayen, llan wid iruḥen, ɛawden-d akk les joueurs tura d ijdiden merra. La tleḥḥu normal, la tleḥḥu, mačči d Barcelone n zik. Voilà, il faut du temps. Ma tleɛb lmatch, tesra belli terbeḥ. Mais zik, la stabilité, ma twaliḍ Messi, Messi iruḥ di l'Argentine, direct Barcelone, Barcelone, ma d-tebder Barcelone, d Messi, ad d-tebder akk les joueurs, mais c'est des années qqimen daxel l'équipe n Barcelone. D ṣṣeḥ. Mais voilà. Am CRB, par exemple, ça fait 4 ans yagi du championnat, la stabilité du championnat. C'est pas des grands joueurs, mais neqqar tesɛa des grands joueurs. Tesɛa des grands joueurs. Absolument. À part Saâdine, Saâdine, c'est vrai, c'est un grand joueur. Oui. C'est un joueur ad k-d-yefk un plus daxel l'équipe. D'ailleurs, ad k-d-iniɣ, yesɛa amkan-is championnat n Lezzayer, Saâdine. Heureusement iruḥ. Malheureusement iruḥ Imarat, uma guna yezmer ad ilɛeb anda nniḍen. Absolument. Mais par exemple, tesɛa des grands, grands joueurs, c'est des joueurs normal am championnat algérien, mais la stabilité, parce que les joueurs, il faut pas oublier, ça fait aṭas i yellan ar CRB, même asmi truḥ ad tɣil CRB, llan les joueurs. Absolument. Voilà, ça, après, ouais, réglé. Deux championnats consécutifs, leḥḥun normal. Aseggas-agi nekkini ttwaliɣ a Dda Muḥend, l'USMA yezmer ad truḥ mebɛid aseggas-agi. Oui, oui. Atan terbeḥ ass-akini, terbeḥ 3 yiswiyen ar ulac. Ih, mačči d rrbeḥ-nni kan, terbeḥ 3 yiswiyen, mais lɛaben. Mais iswiyen-nni daɣen twalaḍ amek i ten-ttmerkayen, mačči par hasard. Walaɣ ara le match, walaɣ ara le match, mais icebba-yi-d Rebbi, quand même, Denis Lavagne, c'est pas un entraîneur kan akk ikellex. Voilà. Ah oui, franchement, leɛben abalu zeddig, leḥḥun s ubalu, mačči les buts-nni kan, par exemple, la corner but, non, ttmerkayen avec les actions, yebdu ubalu i la défense, ad iruḥ ar zdat. Voilà. Lmatch-nni n la JSK, leɛben. L'USMA icebba-tt Rebbi, aseggas-agi ad texdem lḥaǧa avec un staff lɛali, sɛan des bons joueurs daɣen akit, il faut pas oublier, sɛan des bons joueurs daɣen l'USMA. Icebba-tt Rebbi, ad truḥ mebɛid l'année-agi. Oui. Nekkni nettmenni ula d la JSK ad truḥ mebɛid. Tanemmirt-ik a Ɛli, ur nettɛeṭṭil ara. Tanemmirt. Voilà, awal aneggaru kan. Nettmenni, bien sûr, nettmenni la JSK, ama nettaf ad terbeḥ akk les titres, ad terbeḥ chaque année. Oui. Voilà. Bon, tout ça, ɛla xir a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup, hein. Aya. Bislama. Ṣaḥ. Bislama. Ṣaḥ. Tanemmirt i Ɛli, ur nettɛeṭṭil ara, ad d-rnuɣ kan yiwen ma yessawel-d wabɛaḍ akka, yiwen rapidement, ad t-id-neṭṭef, mulac ad nwet ad nɛeddi, newwi-yawen-id déjà zgelli un point de situation, nehder-d ɣef aṭas n temsal, balak kan ad d-awiɣ awal ɣef l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, akken teẓram i d-yeffɣen contre la direction actuelle, tger-d tiɣri ass-akini, yiwen n texte akini d aɣezzfan, ad nuɣal ɣur-s, ɣezzif bezzaf, mačči d kra, anda lḥaqiqa cekkren-d kan le projet n Crif Mellal, fkan-as l'importance, nutni, d'ailleurs, pour la direction actuelle, nnan-ak ur steɛṛfen ara yis-sen. D acu, gren tiɣri pour l'ouverture du capital, neɣ l'augmentation du capital. C'est compliqué, le texte-nni d aɣezzfan aṭas, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s azekka, neɣ slazekka, ad d-neḥku fell-as d acu i bɣan ad t-id-inin. Walaɣ-t kan akka, texte akini, uqbel ad bduɣ l'émission akini, donc j'ai pas le temps, mais walaɣ la conclusion, la chute, le texte-nni, walaɣ yettcekkir-d deg usenfar i d-yewwi Crif Mellal, pratiquement ils ont repris akkit ayen i d-yenna, mais d acu kan, malheureusement, akken qqaren, ayen i d-wwin akkit icudd, bien sûr, ɣer les actionnaires, les actionnaires ur ttemsefhamen ara d Crif Mellal, donc c'est difficile bac ad yernu diɣenni 3 snin i yessi ad yexdem asenfar-is, ur d-iban ara, xas yella wayen yettwaxedmen, meɛna umbeɛd yekker-d, qqlen d ixṣimen akked les actionnaires. Les actionnaires umbeɛd beddlen tanmehalt, rran tanmehalt akini Yazid Yarican. Donc l'Amicale internationale tger-d yiwet n tiɣri, d yiwen n texte d aɣezzfan, nniɣ-awen ur t-ɣriɣ ara akkit, xeẓreɣ kan, tebɛeɣ-d l'essentiel kan akka rapidement, walaɣ belli l'essentiel, nnan-ak il faut, aṭas les options i d-fkan akkenni, mais ilaq lweqt bac ad imeɛɛen mliḥ yiwen, ad yefhem d acu i bɣan ad t-id-inin. Ça va être difficile pour tout le monde bac ad teɣreḍ un texte d aɣezzfan annect, amer lebɣi ad synthétisin, ad d-inin l'essentiel kan deg wacu i bɣan. Ad smektiɣ kan melmi kan aselway n l'Amicale internationale akini des supporters de la JSK, yewwi-d awal i yiwet n tiliẓri, ur cfiɣ ara tiliẓri-nni anta, sliɣ-as kan i Mass Melbusi, yewwi-d awal ɣef les actionnaires, anda s-yenna, ma tebɣam ad truḥem, anaɣ les actions-nwen, inwet-d kan, anaɣ les actions-nwen. Donc voilà, umbeɛd la prochaine fois, wen-d-iniɣ anta tiliẓri tzemrem ad truḥem ad twalim d acu i d-tenna l'Amicale internationale-agi, les supporters de la JSK, d acu, malheureusement, malheureusement, je le dis malheureusement, tekker-d contre la direction actuelle, tugi ad testeɛref yes, lweqt ideg amer d lebɣi une amicale des supporters mačči ad tessuteni, ad tbedd ar tama n la JSK. Voilà, c'est une critique personnelle que je leur adresse. Nekkni aql-aɣ dakini, on est contre wa neɣ contre wa neɣ pour wa neɣ pour wa. Nettawi-d isallen, on se place dans la perspective ad nɛiwen kan la JSK ad d-tbin, wa ad taẓ ar zdat, wa ad d-binen imyurar-ines, wa ad tuɣal d tarbaɛt tameqqrant i si ara nettzuxxu. Voilà. S wayakini, a wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.